Salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya di mana saya berkongsi dengan kalian, terutama pelajar-pelajar yang bakal menduduki SPM. Jadi saya sudah sampai ke soalan ini, sebenarnya ke penghabisan extended writing. Sebagaimana kita sedia maklum, SPM bahasa Inggris bahagian penulisan, ia adalah kertas 2. Jadi kertas kamu dipanggil paper 1119, triple 19, stroke 2, 2 untuk kertas 2, 3 untuk kertas 3. Dan kamu diberi 1 jam 30 menit untuk menulis 3 buah karangan. Jadi untuk extended writing, ia adalah dari nombor 3 hingga ke nombor 5. Dan kamu pilih satu lah. Jadi satu di antaranya jenis format, sama ada report, artikel ataupun reviews. So ini soalannya. Book reviews wanted. Have you read a good book lately? Adakah kamu pernah membaca sebuah buku yang baik baru-baru ini? Lately maksudnya baru-baru ini ya. Lately bukan lewat. Lately bukan lewat. Alright, lately ialah baru-baru ini. Okay? Tell us why you enjoyed reading it. Beritahu kita atau kami, mengapa kamu berasa begitu seronok membaca buku ini. Would you recommend it to others? Adakah kamu akan mensyorkan buku ini kepada orang-orang lain? The best review will be published in our school magazine. Jadi ulasan yang terbaik akan kami terbitkan dalam majalah sekolah kami. Write your review. Tuliskan review ataupun ulasan kamu. Jadi bagi saya tulis, saya beritahu kalian, hari ini saya mengajak kalian menulis ulasan ataupun tajuk bebas jenis cerita. Kita tengok berapa patah perkataan. Jikalau kamu tulis 200, sebab tajuk soalan ini kamu dikehendaki menulis di antara 200 hingga ke 250 patah perkataan. Jadi kalau kamu tulis 200 patah perkataan, 4 paragraf. Kalau 250 patah perkataan, 5 paragraf. Tetapi 200 patah perkataan jikalau ingin menulis 5 paragraf, oke juga. Hanya perkataannya tidak begitu banyak sahaja. Bagi saya, 5 paragraf terbaik bagi saya. Oke? So, saya akan mengajak kamu bagaimana menulis ulasan. Hari ini ulasan buku. Oke? A book review. Jadi saya reka lah. Saya mencipta satu tajuk Captain No-No. By orang ini ialah calon peperiksaan, yaitu kalian, nama kamu. Oke, di sini saya sama juga lah, saya mencipta Kelly Kam lah, satu nama imajinasi. Oke. Jadi paragraf yang pertama kita tulis di margin di sini, paling dekat dengan garisan ini. Mula dengan tajuk buku. Captain No-No is a well-known. Start sahaja kamu memuji sebab ulasan. Oke, pujilah buku ini. Jadi saya gunakan well-known, popular. Kalau kamu ingin menggunakan popular, oke juga. Well-known itu terkenal. Novel written by, ditulis oleh siapa? Siapa adalah penerbitnya? The publisher of this novel is, apakah nama syarikat? And it was first published in 2020. Suka hatilah kalau kamu tidak tulis pun oke juga, bila ianya bermula diterbitkan. Bagi saya tulis lebih baik. Sebenarnya
adalah penting sebagai calon SPM. Sekurang-kurangnya tahulah sebuah buku. Tidak semestinya English, buku English. Boleh juga guna novel bahasa Melayu yang kamu belajar dalam SPM. Apa salahnya? Betul kan? Jadi bolehlah kamu tulis darah titik di Semantan, okey? Ataupun apa lagi? Di sebalik Dinara, boleh juga. Tidak salah. Pokoknya mesti ada sebuah novel yang pernah kamu membaca. Kita tidak peduli sama ada buku itu adalah buku Inggris, buku bahasa Cina, apa-apa saja. Saya cakap apa? Bukan tidak penting, tetapi tidak mengapa lah. Apakah tajuknya, apakah bahasanya, tidak mengapa. Buku ini biasanya buku ada dua jenis. Ada sejenis yang hardcover, kulit tebal, lagi satu kulit nipis. Jadi kulit tebal kita cakap hardcover. So this novel is available, boleh didapati. Is available in hardcover and paperback edition. And paperback edition, paperback edition maksudnya edisi kulit nipis. Lepas itu kita tulis ayat ini. The genre of this novel or the genre of Captain No-No is juvenile fiction. Ini saya mau tulis tentang juvenile fiction. Juvenile maksudnya untuk sekolah rendah dan menengah. Juvenile 17 tahun range-nya. Fiction kita tahu jenis rekaan. Jadi apakah maksudnya genre sebutannya? Genre maksudnya jenis buku. Jadi mungkin fantasy atau horror yang menakutkan, ataupun war, peperangan, ataupun romance, ya, cinta, ataupun apa lagi? Mungkin yang lucu, jenis humor, okey? Apa-apa sajalah jenisnya. Lepas itu kita ke paragraf yang kedua. Paragraf yang kedua memang kita mesti ada sedikit ruang di sini baru kita mulai. Tapi paragraf yang pertama kita boleh directly tulis di sebelah margin. So Captain No-No is about. Paragraf yang kedua, kamu beri satu ringkasan tentang cerita ini. Okey, jadi wataknya dan apa-apalah cerita ini, jalan plotnya, ceritanya dalam bentuk ringkasan. Selepas paragraf kedua, kita beralih ke paragraf yang ketiga. So, paragraf yang ketiga kita memuji cara penulisan, perkataan-perkataan yang digunakan, ceritanya bagaimana, penulisan, cara dia menulis, bagaimana kita memuji. Jadi, this novel is well written, ditulis dengan baik sekali. And the plot, ceritanya, is captivating. Kalau saya akan menggunakan captivating. Captivating adalah adjective, maksudnya menarik hati. The vocabulary written, used, and the words used or the description used is perfect and mesmerizes the readers. Mesmerizes sama juga captivates, tapi sama maksud, hanya ini adalah sama erti. Dan mesmerizes, menarik hati, ia adalah kata kerja, tetapi captivating ialah adjective, maksudnya sama juga. Lepas itu kamu cakaplah, it has many funny moments that creates humor in the whole story, that makes the readers laugh, begitu. Lepas itu, it has many exciting twists and turns. Tengok, T dan T, alliterasi, English alliteration, perkataan di mana huruf yang pertamanya itu adalah sama,
TNT, SNS, FNF, atau BB, atau CC, contohnya crystal clear, BB, beautiful beach, pantai. This book has many exciting, or this story has many exciting twists and turns. Twist and turns maksudnya selok belok, tiba-tiba begini, twist turn. Jadi kita tahu apa yang akan berlaku. Wah, sangat suspenseful. Suspense cerita ini. Lepas itu, and it is full of adventures, which brings the readers to a world of fantasy, to a world of creations. Okay? Lepas itu, mengapa kamu, why you enjoy reading it? Lagi sekali memuji. So why? I enjoy reading this novel because, or I really enjoy reading this movie, or I truly enjoy reading this movie, this novel because. Okay, mengapa? Because it's so exciting to read it. Because it is thrilling and exciting. The story is interesting and is so realistic. It makes me imagine and it makes me feel so happy to be part of the story. Okay? Dan di sini kamu juga boleh menyebut this story has many good lessons for us. For example, it touches on family love. Contoh sahajalah, apakah nilai-nilai murni. So di sini kamu boleh tambah pengajaran. What does it teach you? After reading this story, I have learned to value family love, to know what kindness is, or to show kindness to others, and to help others in need. Tulis nilai-nilai murni, pengajaran yang kamu mendapat. Okay? And because this story has many funny moments, I truly had a good laugh while reading it. It was so humorous. You see? And berilah rating. I would rate this novel 7 out of 10, or 8 out of 10, or 9 out of 10, or 96% out of 100%, or 4 stars out of 5 stars, or 5 stars out of 5 stars, because it's perfect. Boleh juga. And the last paragraph, would you recommend it to others? Adakah kamu akan perkenankan atau men-share-kan buku ini kepada orang lain? Yes, so. Begitu baik sekali buku ini, mantap. Jadi kamu tulis, ada 2 cara. Kita boleh tulis begini. Jikalau kamu suka, if you enjoy reading juvenile fiction, genre, sebut genre-nya, I would strongly recommend. Saya akan men-share-kan dengan sekuat-kuatnya. Oh, kamu boleh cakap, I would highly recommend, setinggi-tingginya men-share-kan also can. Okay, reading, dan sebutlah Captain No-No. Because it is worthwhile, sangat berbaloi. Atau, you will not regret it. Kamu tidak akan menyesal, tanda seruan. Get your copy today. Boleh juga. Di belakang sekali kamu push karangan kamu tolak ke depan. Kamu pastikan buku ini dibaca oleh semua. Jikalau kamu tidak mau tulis, if you enjoy, kamu mula dengan sini. I would strongly recommend. I would highly recommend this book to everyone who loves juvenile fiction, because it is a worthwhile read. Sangat berbaloi. Okay? Not, tidak semestinya everyone. You can say you. I will recommend the book to you also can. Okay? So, inilah book review. Tapi kalau tajuknya adalah film review atau movie review, bagaimana menulis? Sama juga, ikut sini. Sama. Tukar perkataan sedikit. Sebab paragraf yang pertama mesti tulis latar belakang. Jadi jikalau movie, sama juga, well-known movie.
Tapi memanglah bukan ditulis oleh siapa, tapi diterbitkan oleh siapa, diarahkan oleh siapa, directed by who. Okay, so sekali lagi saya ingin mengingatkan calon SPM, sekurang-kurangnya tahu sebuah novel itu tidak susah. SPM memang tingkatan 4 dan 5 memang ada novel, tingkatan 2 pun ada juga. Hempasan ombak pun boleh, tingkatan 3. Tingkatan 2, darah titik di Semantan, di sebalik Dinara, atau Silir Daksina, tingkatan 5. Memang saya cakap yang Johor, itu saya tahu. Ya, jikalau kamu di lain negeri, apakah novel 1 sahaja? Oke, tidak susah. Wayang gambar atau movie kan, sekurang-kurangnya tahu 1 lah. 1 atau Mat Kilau kan, movie 1 lah. Apa-apa saja 1. Pokoknya tahu 1. Jadi kamu tahu siapa pengarangnya, diterbitkan oleh syarikat yang mana. Bukan terbitkan, but produce, dihasilkan oleh syarikat yang mana. Jadi paragraf yang pertama, kamu cakaplah dia sangat popular, movie ini ya, wayang gambar ini sangat popular, pengarangnya siapa, syarikat yang menghasilkan, the producer of this film. Dan memang kamu tulislah siapakah pelakon-pelakon utama, watak-watak starring siapa, okay, supporting actor siapa. Lepas itu ingat mesti ada genre, okay, genre macam Mat Kilau mungkin historic, tentang sejarah, so it's a historical movie, so the genre is history, okay, sejarah. Kemudian paragraf yang kedua, film Mat Kilau. The film Mat Kilau is about, tentang apa? Beri ringkasannya. Sama juga. Lepas itu yang ketiga, kamu memuji film ini. Kamu boleh gunakan perkataan yang description. Okay, menggambarkan film ini. Dan I enjoy, bukan reading tetapi watching this movie. Mengapa? Dan lepas itu kamu boleh mulakan, if you enjoy movies on history like Mat Kilau, I would strongly recommend it to you. Don't miss this movie. Boleh juga. Watch this movie today pun boleh. It is worthwhile. Berbaloi, tanda seruan, hantar kertas peperiksaan. Okay? Ataupun restoran, hotel, sama juga. Hanya paragraf yang pertama kalau hotel, lokasinya apa, lokasinya ya adalah contohnya kalau hotel berapa bintang. Kalau restoran pun sama juga, ada aircon, tiada aircon, open space, tempat yang terbuka untuk makan. Okay? Dan di dalam sini, di paragraf yang pertama, kamu boleh tulis juga apa jenis restoran. Sama ada is a western food restaurant atau is a fast food restaurant. Genre juga mesti beritahu. Okay? Kalau hotel pun sama juga. Budget hotel, 4-star hotel, 5-star hotel, luxury hotel. Genre juga. Of course, kamu kalau suka sebut macam apakah jenis pelanggan. Kalau hotel, 5-star hotel, pelanggan yang agak kaya. Restoran yang budget untuk orang yang sederhana pendapatannya. Okey, latar belakang. Lepas itu sama lah. Untuk restoran dan hotel kan, paragraf yang kedua kamu mesti cakap tentang perkhidmatan dan kemudahan yang disediakan. Okey, di sini juga boleh sebut jikalau restoran jenis-jenis makanan yang dihidangkan. Okey, dan kemudahan-kemudahan yang dibekalkan.
Kemudian paragraf yang ketiga, kamu memuji. Waktu kamu memujilah, kamu pujilah kemudahannya, sangat bersih, ceria. Kalau airconnya dingin, sama juga dengan restoran. Waiternya bagaimana, kalau di hotel bagaimana dengan staff-staffnya, peramah, suka membantu, sama juga. Lepas itu kamu suka ke tidak makan di tempat ini atau tinggal di tempat ini, berilah mengapa. Lepas itu sama juga, if you enjoy eating Western food, I would highly recommend you go to restoran ini. Namanya contohnya Rabbit Restaurant. It is worthwhile because the food is good, the price is reasonable, and the service is excellent. Visit this restaurant today. Tanda seruan. Begitulah. So sama, saya mengajar satu artinya mengajar semua. Oke, lepas ini saya tidak akan mengajar reviews lagi. Saya akan mengajar lagi satu cerita. Oke, so kita sudah tahu ya. Tukar sedikit saja, tetapi keperluannya adalah sama dalam 5 paragraf. Oke, alright. So sila beri saya like, share dan subscribe. Dan jikalau kamu ingin membeli buku saya, silalah WhatsApp kepada saya buku kedua. Sebenarnya saya sudah mula menulis buku ketiga, tetapi saya rasa lama lagi baru boleh diterbitkan, sebab saya ada banyak perkara yang hendak diuruskan, dan di samping itu saya pun malas juga. Kadang-kadang saya duduk saja tidak mau buat apa-apa. So, jikalau kamu ingin belajar speaking, boleh pergi ke TikTok ataupun Instagram saya. Dan saya belum putus, bukan putus lah, saya belum identify bila masa yang paling tepat, tetapi pasti saya akan buat. Saya akan buka pusat belajar, terutamanya khususnya mengajar English, tetapi lain-lain subjek juga. Saya sudah kenal pasti Subang Jaya, Ceras, dan lagi satu tempat yang saya suka, Cyberjaya, Putrajaya. Di antara satu, saya sangat suka. Saya pernah melawat Putrajaya dan Cyberjaya, dan saya sangat suka alam sekeliling, alam sekitarnya. Jadi saya sangat berharap saya dapat membuka pusat di Cyberjaya dan Putrajaya juga. Jadi saya akan mengumumkan waktu saya membuka pusat saya di Kuala Lumpur atau Selangor. Dan masa itu saya berharap kalian, ahli keluarga kalian, kawan-kawan, saudara mara akan menyokong saya. Oke, kita akan berpeluang untuk bertemu, dan saya sedia membantu jikalau kamu mempunyai masalah dengan bahasa Inggris. Oke, jadi sekali lagi beri saya like, share dan subscribe, dan sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.